Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара нап аркуп. Уи алыршахоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо финанстә цхыраара иабзоураны. Аҭара ақыҭан афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи афымца еихшарҭақәеи рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Сақариа ақалақь аҿы еиҿкаау акәашаратә коллектив «Аԥсынра ҳтәыла иаҭәоуп». Аԥсни Урыстәылеи рыдныҟатәи усбарҭақәа русура аҳәаақәҵаразы ишьақәырӷәӷәоу амеморандум инақәыршәаны Москва имҩаԥысит изаамҭанытәу аконсультациақәа. Урҭ ирылахәын Урыстәыла адныҟатәи усқәа рминистрра СНГ атәылақәа рзы аԥшьбатәи рдепартамент аиҳабы Алексеи Павловскии Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи. Ари аиԥылараҿы ирзааҭгылан ҩ-ганктәи азҵаатәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Ареспублика Аԥсны Урыстәылатәи Афедерациа асубиектқәа аус рыцуреи Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рмаҵзуцәа Урыстәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы рдырра аизырҳареи ирызку азҵаатәқәа. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара нап аркуп. Уи алыршахоит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа аҭоурых ду амоуп, аус ауеит 1158 шықәса раахыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәышәтәырҭаҟны еиҿкаан ахәцәа ахьрыдыркылоз аҭыԥ. Араҟа аус зуаз аҳақьымцәа аӷацәа рхымҭа иаганы иҟаз ҳаибашьцәа аԥсҭазаарахь идырхынҳәуан. Аибашьра ашьҭахь ахәышәтәырҭа акапиталтә ремонт шазунгьы, есыҽны иаднакылоит згәабзиара уашәшәыроу ауааԥсыра. Узыргәырӷьаша хҭысхеит сынтәа аҭоурых ду змоу ҳахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара нап аркра. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ихацыркуп аргыларатә усурҭақәа Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭаҿы. Ҳалагеижьҭеи жәамш ҵуеит, иқәгылоуп абригадақәа, макьана азыҳәан аԥшроуп изҿу, демонтаж ҳәа зырҳәо. Ахәышәтәырҭа аусзуҩцәа аамҭала ииагоуп ааигәа игылоу ахыбрақәа рахь. Аусбарҭа аиҳабы Леонти Аршба иажәақәа рыла, еиҭашьақәыргылахоит ахәышәтәырҭа иаҵанакуа ахыбрақәа, ахирургиа, атерапиа, аполиклиника уҳәа аҟәшақәа зегьы. Аҭыԥ аҟны аус руеит абригадақәа ааба. Аусбарҭа аиҳабы инаҵшьны иазгәеиҭеит, аргылара знапы алаку ауаа ақалақь ауааԥсыра шракәу. Уажәтәи аамҭазы аусурақәа ахьымҩаԥысуа ахыбрақәа рыҩныҵҟа ауп. Тҟәарчалтәи араион хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара алыршахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны. Иааидкыланы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирзоужьхоит 200 миллион мааҭ инацны. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал ақалақь аҟны имҩаԥысуа аусурақәа ртәы дырзааҭгылеит араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Аинвестпрограмма инақәыршәаны макьана аусурақәа хыркәшаӡам аӡеизгарҭатә станциаҿы, иаарласны уагьы ихыркәшахаран иҟоуп. Иара убас инвестпрограмма инақәыршәаны иара Ӷьаџьыр аӡы Тҟәарчал аиаҳа жәохы ахьыҵнахуа, убрахь инаго амҩа аҟаҵарагьы иазгәаҭоуп, уигьы аԥхынра иалагӡаны ихыркәшахароуп. Нас краамҭа зыӡбахә ҳҳәоз Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара иалагеит, абри акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны. Сынтәатәи ашықәсазы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылахоит Тҟәарчал ақалақьи Бедиа ақыҭеи еидызкыло амҩаду. Асмаҭ Шьикаиа, Беслан Чхинџьери, Аԥсуа телехәаԥшра. Мчыбжьык иназынаԥшуеит аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа Очамчыра араион Аҭара ақыҭа афымца цәаҳәақәеи ашьаҟақәеи афымца еихшарҭақәеи рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа иҟаҵоу маҷым. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Абри ижәбо афымца еихшарҭа аҟынтәи аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы алашара роуан Аҭара ақыҭа иқәынхо 46 ҭаацәара. Дара реиҳараҩык афымца еихшарҭа иацәыхараны иахьынхо азы алашара рыҩнқәа рҿы инеиаанӡа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны амчхара акыр имаҷхон. Афымца цәаҳәақәа ракәзар, лассы-лассы иԥыҵәҵәон, амш цәгьақәа раан афымца шьаҟақәа каҳауан. Уажәазы араҟа шьаҭанкыла аҭагылазаашьа аԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ишьақәдыргылараны иҟоу афымца еихшарҭақәа ҩба рахьтә акы ааргахьеит. Ашьаҟа ҿыцқәа арсны 2 километрак рҟынӡа 10 000 киловатт мҩанызго афымца цәаҳәақәа еиҵырххьеит. Ари планла ишьҭыхны иҳаман, Черноморэнерго аиҳабыра иҳадырҵаз аплан, аплан араион афымца лашара аиӷьтәра азыҳәан аплан ашықәсазы ишьҭыхыз иалаз плануп, убри иналагӡаны аусурақәа цоит уажәы иахьа Аҭара ақыҭаҿы, абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы. Аибашьра ааилгазар, нас ауаҩы ирхьшәашәагама, ҿеикырц азыҳәан даара аџьабаақәа рыман. Иахьа иҟоу аус ала инагӡо макьана аусутәқәа цоит. Анхацәа рзы ари азҵаара аӡбара апроблема хадақәа ируакын, акыр шықәса раахыс дара алшара рымамызт ателербага архьшәашәага мамзаргьы аӡын арԥхагақәа раҿакразы. Абри аибашьра ашьҭахь ҳанахыла абарҭ алиниақәа акгьы амаӡамкәа иамхны иргахьан, егьаҟаӡамызт. Нас иҳаԥшаан акабельқәа, убри еимыхны ҳара ҳамчала, абра аҷкәынцәа ахәыҷқәа атәы ззымдыруаз ракәын, аха аԥсыхәа анҳамоу убас еидыхны, абри аҵлақәа ирхшьны, убас иҟаҳҵеит, абна џьара 300 метра аар убас иҟаҳҵеит. Есымша ара арахә уи лаҟәит, зны аԥша асит, ианылаҟәуагьы ари ҳа ҳазырххозма? Арахә зрахәқәа ннарҵәаз рацәаҩуп. Абра хԥа-ԥшьба ажәқәа иашьит, егьит. Анцәа иҟынтәи ауааԥсырагь ҳамыхькәа ҳаанхеит. Ажәлар иқәынхо зегь ҭабуп ҳәа абас шәаҳҳәоит. Ираҳҳәоит, абра аиҳабыра, араион анапхгара роума, аправительство аиҳабыра роума, убарҭ зегьы рымчала, абри ҳашшыԥхьыӡ иахаҵгыланы иаҳзыҟарҵеит, ҳаргьы оумашәа иаабоит, еихеижьҭеи алашара ҳамбацызт, ателевизорҵәҟьа ҳазыхәаԥшӡомызт, абас ҳаҟан. Амшқәа бзиан ицар, араҟа имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва Новодевичтәи аԥсыжырҭақәа рҿы иазгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩы Фазиль Абдул-иԥа Искандер ибаҟа аартра. Уи иаԥҵоуп 1966 шықәса рзы аскульптор Марина Ешба иаԥылҵаз аскульптура шьаҭас иаҭаны. Уахь ааԥхьара рымоуп ашәҟәыҩҩы иҭаацәа, арҿиаратә интеллигенциа, Аԥсни Урыстәылеи аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Абаҟа аартра азгәаҭоуп ииуль 31 рзы. Ари арыцхә азы иҵуеит шықәсык ашәҟәыҩҩы ду, аклассик Фазиль Искандер дҳаԥхеижьҭеи. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цацико Чанҭа-иԥҳа Џьапуа. Уи лырҵаҩратә мҩа далагеит 1966 шықәса рзы Отаԥ ақыҭан. Уи аамышьҭахь акырџьара абжьаратә школқәа рҿы аус луан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школ аҿы рҵаҩыс дыҟан. Цацико Чанҭа-иԥҳа ари азанааҭ иазылкит 51 шықәса. Абарҭ ашықәсқәа зегьы изызҳауа аҿар аԥсуа бызшәеи алитературеи ргәыбылра длыркуан, пату лықәын арҵаҩратә еилазаараҿы. Аԥсны иааны иҟоуп Ҭырқәтәыла Сақариа ақалақь аҿы еиҿкаау акәашаратә коллектив «Аԥсынра» артистцәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥысит аделегациа ахаҭарнакцәа рԥылара. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар иазгәеиҭеит гәахәара дула ишрыдыркылаз ансамбль иалаз Аԥсныҟа раара. Аԥсны иҳамоуп имаҷымкәа акәашаратә коллективқәа, ҳаиҭанеиааирақәа, рҳәаақәа рырҭбаара акраҵанакуеит, иҳәеит Дбар. Иҳамоуп ҳарҭгьы аԥсуа ансамбль хәыҷқәа, хәыҷқәа злоу, раион цыԥхьаӡа, қалақь цыԥхьаӡа ихҳамам ыҟаӡам. Дара убарҭгьы инеибарбаны, арантә уахь инеиуа дара уа рыҩнуҵҟа еибабаратәа, убри еиԥш наҟ-наҟ убас еиԥш амҩа ықәылаҳхыр ауеит. Ҭырқәтәылатәи акәашаҩцәа ргәыԥ «Аԥсынра» ҳәа хьӡыс измоу арахь иаауеижьҭеи ҩынтәуп. Дара рҟазара ҳаракыла ахәаԥшцәа дыршанхахьеит. Сынтәагьы Аԥсны еиуеиԥшым ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аконцерттә программа ала рҟазара ддырбараны иҟоуп. Аделегациа аиҳабы Месут Пабба ҭабуп ҳәа ахиҳәааит ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Сакариа ҳазааиз адернеқь, абхаз, абаза аԥсуаа адернеқь аиҳабы Абгымба Орал, уигьы даара селам иааишьҭит. Ҳара уажәраанӡа Вадим Ҳаразиа даҳдыруан, чуга бзиа даҳбон. Уигьы ҳахахь даауеит. Шәусқәа есқьынагьы ибзианы Анцәа ҳазшаз иҳаирбааит. Месут Пабба иҳәеит, Сакариа ақалақь аҿы инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара шмаҷым, аҳәара ҟаиҵеит аԥсуа бызшәа амырӡразы Аԥснынтәи арҵаҩцәа нарышьҭырц азы. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы иазгәеиҭеит, уи азҵаара ахшыҩзышьҭра ду шарҭо, аамҭа кьаҿк иалагӡаны арҵаҩцәа шалыԥшаахо. Официалла шәарҭ аҳәара ҟашәымҵаргьы, абра ажәала ишәҳәаз уи ҳара ҳзы документк иаҳасабала иҳадҳкылоит. Арҵаҩцәа аԥсуа бызшәа дзырҵаша, хымԥада, аамҭа ҳамоуп, мызкы, мызки бжаки, абри рхи рҵыхәеи ала, изылшо. Уи изҭаху рацәахар ауеит, аха иара алҵшәа ҟалароуп раԥхьа иргыланы, аԥышәа змоу, изылшо арҵаҩцәа ҳрышьҭалап, иаҳԥшаап. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Вадим Ҳаразиа иҳәеит аԥхьаҟагьы русеицура аҽшарҭбаауа, аҳәаанырцә иҟоу ҳашьцәа рыԥсадгьыл ашҟа рырхьаԥшразы иҟаҳҵаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Адырнеқь ҩышықәса анахыҵыз, ахәыҷқәа убри еилагыланы зқьҩыла ауааԥсыра ахьыҟаз Сакариа ауниверситет аҿы убра ақәгылара ыҟан. Иааҳәын са сахь рнапы инарҟьо, Аԥсны ҳга, Аԥсны ҳга ҳәа, рызегьы еицҿакны ианырҳәоз. Уа нас, ҳәара аҭахума, исмаҳазшәагьы сзыҟаҵаӡомызт, уи ҳахаҵгылеит, уигьы ари акыра аамҭагьы хәыҷык аџьабаа уахьгьы арахьгьы адаҳбалазаргьы, иахьа ара иҟоуп, рыхәышҭаараҿы, рыԥсадгьыл аҿы. Ансамбль Аԥсынра артистцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡан еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Ахәаԥшцәа ирыздырхиаз апрограмма аинтерес ацуп. Убри анаҩсгьы, ҳаԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы дара рзы еиҿнакаараны иҟоуп атәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи раҭаара. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьра иазырхиоу ажурнал Алашара ахәбатәи аномер раԥхьаӡа акәны Нхыҵ Кавказтәи ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, апублицистцәа рҩымҭақәа реизганылоит. Ари нахысгьы есышықәса атрадициа ҳасабла ажурнал ианылалоит Нхыҵ Кавказтәи ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа. Ари аҩыза атрадициа ҳаԥсуа жәлари Нхыҵ Кавказ инхо ажәлари реимадара арӷәӷәара иазкуп. Сара иахьа абра иазгәасҭарц сҭахуп ажурнал Алашара аредакциа аимадара бзиа шамоу Нхыҵ Кавказ инхо ҳашьцәа шәҟәыҩҩцәеи ҳареи ҳабжьара. Ааигәа иҟан абаза шәҟәыҩҩцәа, урҭ иаҳзааргеит ажурнал Алашараҿ иаҳкьыԥхьырц азы дара рҩымҭақәа, иара убас аҟарачы-черқьесцәа рҩымҭақәа, адыгацәа рҩымҭақәа. Ҳара ҳазлеицәажәаз ала, иҳаӡбеит ажурнал Алашара ахәбатәи аномер ишынеизаку дара рҩымҭақәа ирзаҳкырц. Даргьы мызқәак рышьҭахь ирҭахуп убасҵәҟьа дара рҿы иҭыҵуа алитературатә журнал ишынеизаку ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа ирзыркырц. Ҳара ҳаицәажәара ашьҭахь убас иҳаӡбеит ажурнал Алашараҿы урҭ ражәабжьқәеи, рповестқәеи, рпублицистикатә ҩымҭақәеи рнаҩсгьы, дареи ҳареи аимадара бзиа злаҳамоу ала, иара убасгьы дара ҳара ҳашьцәа аԥсуа-қырҭуатә еибашьраҿы ҳажәлар ирылагыланы излеибашьуаз ала, дара ирызку апублицистикатә ҩымҭақәа, астатиақәа, ҳаԥсуа журналистцәа изкьыԥхьхьоу, иҩны измоу аӡәыр дыҟазар, хымԥада абри ажурнал аномер аҿы иааҳарбоит. Избанзар, ҳара ҳашьцәеи ҳареи ас еиԥш аимадара бзиа анаҳау, урҭ рлитераторцәа рнаҩсангьы Аԥсны иеибашьуаз, урҭ ирхыргаз, урҭ аиааира ишаԥылаз, хымԥада, ажурнал ианыԥшыр, уи аҭоурых аҿы инхоит. Аҟәа ақалақь Ахадара адырра злаҟанаҵо ала, аҳәынҭқарратә бираҟ амш аҽны, ииуль 22 ашьыжь 7 сааҭки 30 минуҭи инадыркны шьыбжьон 14 сааҭынӡа иаркхоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь уназго амҩаду, иара убас ашҭа иаԥну аҭыԥқәеи. Уи иадҳәалоуп абираҟ амш аҳаҭыр азы имҩаԥырго аҩра. Амҽыша аҽны, ииуль 23, аҳәынҭқарратә бираҟ амш аҽны, ашьыжь 7 сааҭки 30 минуҭи инадыркны 14 сааҭынӡа иара убас иаанкылахоит акаҳуажәырҭа Пингвини аресторан Деми рахь атранспорт аныҟәара. Иара убри амш аҽны ахәылбыҽха асааҭ 18 рзы Аҟәа ақалақь Ахадара ауааԥсыреи асасцәеи аанаԥхьоит аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгахо аныҳәатә концерт ахь. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит, уахынла 19 - 26, ҽынла 28 - 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.